Ана күлшашты қыдыртайк. Уже жатқана неше күн болды? Каникул уже скоро бітеді. Дайынсың ба? Иә. Уля, өстіп бармай шығарсың сен енді. Жоқ, сол барамын. Жоқ. Қалай барасың? Мына позор шашасың. Ана, қазір Амина үйде жоқ қой. Ана киімдерін ауыстырып бер. Аминаның киімдерін кисің. Сосын күлшаш шашың тара. Құтың ба? Науни үсті бас, нан бәрін таста. Сосын басқа күні мен саған киім алып берем. Бүгін жаң арбаңа отырғызайық, ұқтың ба? Арба? Арбаға отырғызам сен, арбаңа отырғызам. Уда сөйтіп құтырама не, үйде? Үй, давай, қаз Аминаның киімдерін береміз, үстіндегі бәрін таста. Уыз, жүр кеттік. Аминаның гардеробын сөйтіп жүр. Енді адам ұққыпты ғой. Е, нормально қалды кешеш. Шашын тарадық, киіндірдік. В общем, барақ өкейіп алып киім алып береміз. Қайтам дегенше. Бүгін күлшешті арбасына отырғызамыз. Армандаған. Құтырып бара жатыр, құтырып. Жарайды. Бізде адам болсын ғой. Давай, киінді аяғыңа кеттік ал жер қыдыртайық сені. Қыздар, бізбен бірге болыңдар. Ауылдан келген қонақ қызымызды қыдыртатын боламыз. Ойбай, ойбай. Күлшеш, как тебе? Что, дай мне калуар. Бірақ қарлың ашып келе жатыр ау тебе? Иә. Лиза, необычный тамақ жеткізейін ба? Лағман жекші. Лағман? Жүр, лағманның саған басқа түрін жегізейін, иә? Да. Әже, тұмса жесін. Үй, жүр, мен саған нормально тамақ алып беремін. Жүр, болсын ба сен өз? Қазір күшті жерге алып барамын, сен кеп көрмеген тамақ жейсің қазір. Күлшашты күшті жерге алып келдім. Ал не жейсіңдер? Бульдак бар екен. Давай ал, қайсысын аласың? Мен ба? Мен де бір необычный алып көремін ғой деймін. Лобстер дейді рамен. Осын алып көремін. Күлшашың мынандай алды. Мен қазір қайсысын ең ашты ма? Нан ала салайын мен. Жүр ал кет. Мына жақта не бар? Тамақтарың ауырады. Давай мынадан алайық. Қазір сен осындай жақсы көресің. Вау, давайте. Сен қандай аласың? Мынау менікі? Күлшашың андай лапша алды. Ишперме? Ашты. Ана адраш топ кофе алды. Ас болсын ал. Мен қайдай мойын. Күлшашты әрбасына отырғызамыз. Бірінші наға отырғызамыз. Жүріндер. Күлшашты арбасына отырғызбатын. Күлшашты нандайға отырдық. Ана жақта қазір мен Абдыраш. Мен қорқып тұрмын. Мамама звондай салайыншы. Ей, сосын звондайсың, қазір болмайды короче елде. Мен қорқып тұрмын. Пысып кеттік ал. Я боюсь. Сен айқайлап жүрмей, иә? Бірақ ауылда атқа мін. Әкел, соттың қалтасына. Бөттен қалтасына сал. Ау, бүйтіп отырсың. Па, Күлшаш, қорқпа. Қазір Абдрахман. Күлшашқа ұнаватыр ма? Иә, ұнаватыр. Мам тағы бір ой, мам деп қой. Анау Света тас күке, анау не? Тағы бір арбаға алып. Ана арбаға алса? Давай, да. Ана пойызға. Кеттік. Так, пойызға отырғызамыз Күлшашты. Күлшаш. Төртеміз. Каменный лицо мен не надо. Немен отырамыз. Иә. Жүр ал кеттік. Маған отырамыз. Так, отырдық. Артта, как всегда, Уксу, Касар мен Абдыраш. Іле алмай жатыр. Негізі ана қызын өзі байлап береді. Просто тоса тұру керек бізге. Ой, ауылда бізде
Есек арбамын. Есек арбамын. Иә. Аа. Андай карусельге нишинче Ауылыңа мамаң айтып барасың, е? Звондадың ба жа мамаңа? Иә, звондадым. Енді киім алып беремін, сәрсің, е? Сүйіп қоямын. Жоқ, тағып қоймайсың аяғыңды, үйде отыр. Шыңғырып жүрме, ауылға айығам. Біз қазір сені тәтем. Жасым, бәрінде екенсің. Енді мен ішке оқыдым ғой. Adam şuştur gitme. Abi di kabinde. Ne o kırıcı şıkkılar çat sıkmıyor var ya promo. Так, рахатқа алып келдік, короче, шоколад, қазақстанский шоколад, бәрі осындан шығады ғой. Кішеш көрсетейін ба саған? Қаз үшін көрсетейін деп тұрмын. Мен өзім, прикиньте, бір шет кіріп атырмын сол, Алматыда тұрсам да. Заттар шығып атыр қыста. Күшті неше, рахат. Рахат пен күші. Исін жеткіз алмаймын сенді, исі деген керемет. Маша емеде. Маша емеде, айу. Мына жерде күшті новогодний нелердің бәрі шығып жатыр. Мың үш теңге. Күшті. Мынандай да бар екен ғой, иә? Аманат дейді. Ал. Мынау да рахаттан шығады екен ғой, май. Шоколадный. Жоқ, ол емес, давай мынаны алайықшы. Жүр. Так, күншешқа, нанды шоколад таңдап алды өзі. Иә. Печенье. Бірінші дәмін көрейін деп жатырмын. Үдемі. Үдемі ма? Бірінші рет жейін деп жатырмын ба? Күншеш. Қалай? Мынау қазақстанский шоколад па? А, давай аспысын. Жоқ, жемей. Күшті екен. Мама, помаданы қарасаңыз. Менің туған күніме мынандай тортпен келдің бе? Мынандаймен может келеміз, помадамен. Ана мишкамен. Мынандаймен. На тортты арасында. Күшті екен. Күлшаш не істеп жүр? Дәрігердің тортын қараңдар. Мынандай тортпен келесің. Ананы қараңдар. Достар, біз үйге қыдырып, шаршап келдік та, рожки істеп, короче, рожки жеп алғансың ғой. Үйге келіп тағы да қарын шашып кетті. Қалай саған ұнады ма? Енді киімді қалжын алдырасыз. Киімді? Аминаның может ескі киімдерін киіп беріп жібереміз саған. Ана кір-кір киімдерің бәрін тастайсың ауылдан келген, өртеп жіберу керек болды. Ана сумкаңа салып алып қайтасың. В общем, біздің көрермендер шешсін, иә? Ауылдан келген күлшешқа. Киім алып береміз ба, алып бермейміз ба? Қыздар комментарияға жаз кетіңдер, сосын қай жерге тағып қыдыртайын. Киім алып беру керек, короче. Күлшешқа.
Kızlar olsun bizden bugünkü arvamen kıdırgan videosu ayaqtaldı. Komentariye yazıp jalgasız isenizdir süre veremiz. Ne mi? Ben arvada degen basım jaman oynadı. Kalıp kaldı o mu nağız? Komentariye yaz ketinlerin kiyindirik pa kiyindirmek pa ozdu. Paka paka. Sosun ağılına kaytat. Ya? Ау, қайтам дегенше қызлар, мен күнделігімді түсірдім деп жазыңдар. Ойба, видеоға ма? Иә. Достарға давай пока де. Пока, сау бол.